Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. APHLC asong pen bithong rang thama constituency Karbi rong sopi arong along mas joining amai kangnipon. Ili Karbi karbak heya joini Karbi ente Karbi pupen ili Karbi ak he virdet na pumatha pon pen bithong rang thama constituency arlo lakhaisi Karbi rong sopi pathua klamalong APHLC asong pen mas joining amai kedeng pon. Lapen bang suamaya long ahi na hin pen ke bang mati APHLC asong aphan ke kroithip arata tum pen penang an amuluk chetong dun rinti. Lapen bang so mas joining kedeng along amithang asong along chi open Karbi khemati ili Karbi ak he virdet na pumatha ponsi pharo isira thongke prapho amuluk chepa ogdun si lakhaing koi wothat langso LSC Bikram Hanse lapen APHLC lamjai sarpo angtong inti ka tharatum ari dengpen dengponro. Lapen bang suamaya longka chetong dun lakhaing koi wothat langso LSC Bikram Hanse angtong inti ka thar Women Wings Committee Rita Kram sapiatum chetong dun pen penang ani APHLC kapang tangji aphan rata phan thante kang topi ladak Karbi rong sopialong bithong reng thama constituency awlo ilitum cherok to mai la pen kang dang mai kidi ponalong mai chari pon mai hem phukke hai la pen partame dang ilitum ma te tongdun tiri pia mai pen itum amei phuga bedalo dun mai phu itum tinggal hi sarpo man lo ake hai rajesh kiso la pen partame kongchun bang ake hai sargiri rongphar pen ke chenglo tiri pia mai long keduan songja pulo pen songja pi la pen pada da gotha dang sono amei phu ke hai Bikram se la pen kongchun bang ake hai dhone so rongphar pen ke chenglo NSC long songja pulo pen songja pi la pen nimani arolong panjilo Kardom sidonadi poli ke cheng silam kaparulang tangtung de hello Karbi Anglong akogan open bithung rengthama constituency ke karja phir lapen khefan neprandame nididame chipiji lapen neden nekhe joine komane liu lolor se ru pele na padona palang sa koi kre ku ang theke bithung hello bithung rengthama constituency dagli itu nang bana ka japie ka hai Bikram se kame alang ni hana kasa kuane ke so tum thelo hulo ke di la kuana ke so de boy jane alang ya phiji ru re aja phik alang ni tamsame anusia paha dibasa ka bana itu bohopen to arbat long ni tum khe pan dera pan pula pan phir ka japie ko la pene ni abatai tinda bithore thama constituency long abang putang pitong putang dera to bana ardon khupiti ni nagadon khupera ka hello nani tum hello ni na ban phe tum lo jon he aki sun ke poile to thonke sita arve common heraile to sita insur hane to sita itum in konang ne che sop pinang i fuga nang tum hello lasi mone sangke dang dilang ali sita me nang tum labang so aning ang pine bangke chebari nang tum nora te koson na kache so la muche dong prapen na bang so ke nang kunche tiga bangke itum in konang ne so ina la hello lasi dakse Ingdeng Thongkep NKBA Women Seminar Longcha Baptist Church along Peman Ponpo. Nilip MSC Constituency ke parlo Panjan Ahavar Nihang Karbi Baptist Association ke parlo Amondoli along Ingdeng Thongkep NKBA Women Seminar lapen kachepate amai Longcha Baptist Church along Peman Ponpo. Nihang Karbi Baptist Association NKBA Mondoli Pharoi Sisose Plengtanglo Women Seminar Ningkan Isekpen Ephong Nirmali Atum Krungching Saimati Seminar aning kanwang ason thak si peneng le thota Women Seminar peman ponji aphan chisik chedang ponbomlo labang so Women Seminar ke paman ponji ke non ke wangji phaikoni achikloni phai ke thompen throk arni ansi Panjan Hirheri area Baptist Fellowship angkang Longcha Baptist Church along peman ponpo labang so amai isek athepi kajalang arnam pen kachingki methang aphan kachingki kaprek aphan kachingki pu athepi en ponsi labang so amai isek aphan arnam alam ke than ponjiatum amet executive secretary NKBA RUV Tenson Bay associate pastor Upper Dokmoka Baptist Church Dr. Anderson Togbi
Bethel Baptist Church Sangpi Laibini Rong Hangpi Lapen Upper Dokmoka Baptist Church Sangpi Christina Rong Hangpi atumsi mai sek arnam alam thanponpo labang so mai sek kero karcho Panjan Hirhiri Area Baptist Youth Fellowship atum ahin pensi Japonpo labang so amai ahut kaprek amondoli pen kewang atuma phan adon ahem alongsi bohathik piponlo labang so amondoli kado kawe adona phai don phokebrai sido lapen labang so amai kechak kepachun pemeji aphan kam pen chenglo tibuk lapen edon pen tangka sita kachirong ponji aphan chisik chedang ponlo labang so amai longka chepate ponji ason ki nengpi nengso kachingki Bible memory verse bangkep asi tomo kethan bangkethom ase pen chenglok ason son kachepate padoponpo choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News Kenang le men son ni ha Midi men ke hirain kupi. nang le arpu ke Midi ke aku ke ni Maria presidency peneng si referendum ceng lah. tenang le tumla women seminar ke chak je puthak nang tum ko kana ningkan ba comment tu pen sirang tum ka chise ke chedang ponola Nili tum iprera ciklo pensi peneng ani kanang pong pencisik pa. tenang le tum la ni marli ame ke chak je phana tum adon ba nang le tum ni marli hoi pen dame kachisik kachirung puya lo ma mante rar kam pen pulana tum kachirap dun ke Ni mali tum tum un ante na pukam kang dat klem pon lo ang parta ni tum tibuk sitame seminar fansi budget pon lo la pen ni tum adona phai stame la pusan si don pen suri thom la pusi chirung pon si la bang so mai ki chage phal nili tum pathik pon lo tenang le tum la bangso kachirung pen ang parta nang tum kam jam pus tame nang tum dak chirak chitudun bo manang ni Cerap mar cetodun lo nili tum la department ke thom pen si cerap cetodun te peneng ke nang le tum ke dam tang pen peneng an la ke chak long pon nang le tum ning arlo lang son nili tum ning arong lo mane ki chak dun long pot ana ma hiu tumi pen apo si nili tum chak dun long lo pusi ning arong lo nang le tum monduri long adona phai kon ni nili tum monduli la adona phai ke don phokera isi te la nang le tum ni marli tum ke bang an ar mu duji la da nili tum ni marli tum aphai ke 73 yo sen ke jong te la dak nang le tum la an tum handa me nang le tum la inura teng ba la kapati ka teng sinang tum rung pon la son lo bodi nili tum la son lo ke sar pi nai tum phan nili tum ponte bons ta me chokle on chodam on patum ana phan ke nili tum ahisa pen nili tum rung pon lo te la tangkam ha pen chenglo ka prek nang le tum kachirung kachirek doma nili tum risema bon lai hois ta me chipi pon la pen ko pinige nang le tum sang tha ko pinige ok ta la pason nang tum chirung pon doma ni marli tum ang Abi bo nili tum kai ke so la pusang chikip anvel lo. Bahai tang kawi. ten non nang le tum la nang li nang rang lo la women seminar bang ke la nang li le ko nang le tum non mamat nang le tum ki dukisung ba ko pine ke dor de ko piang bong sitola nang le tum Non ako ke nili tum la pusi ke dora son si la pu tempon bom dam pon bom ri pon bom si nili tum tempon bom lo. Non ako ke dor bom la. Ana ma her jumika. Ultra bus lapen bike kachi phoa jok bangke thom arenga hukisu Preni phaing koran nerkep arni ada por phai nerkep apor ihum mukrang hanjang ultra bus wothat lang sopen dipurong sopi anathu kedam bom apor ahut ihum discover bike Monsonai English High School along an school ki thondun kedam bom apor ahut discover bike abang men school anathu ke pasui phit ajok aphiana pen kidun bom ultra bus pen kachi pholok ajok bike pen kedam bangke thom atum arenga hu keso ahir ingtangrak an pinlo Mukrang Hanjang Ultrabus registration number AS09 ASC 8033 Lapen Discover Bike registration number AS09F3357 Pusi Pangthekpon Lapen Halapu Ultrabus Arlokedo Abang Phubang Phiatum Thangnat Arenga Huke Supon Avelang Bon Setami Discover Bike Pen Kedam Bangkethom Pobon Ronghang Artaninkan Plikebra Sirkep Arong Haldiati Topot Juri Langkar Om Lapen Asupi Dalimi Ronghang Pi Artanerkep Kacharli Ingdengpho Lapen Asopo Joni Ronghang Artaninkan Trok Kacharli Angdeng Hini Monsonai English High School Alongsi Charlie Bompusi Birtanang Pali Bangsoala Marjulongsi Parokhwa Outpost Thana Incharge Sanjib Bosumatari atum adim alongan humri dunsi kisungke phowek atuma phan denarong MPHC along sekelang ahem an paliponlo keso abang ahir ingtang rak ajok hojai an si keso kelang ponji aphan ponthulo pusi birtarip dunlong Kejensi ser hong thom amai long rikre hini sar habe amai lapen karbi hong hari amai ahin pen non kevang jipri achikloni phai thong kep arni wothat lang so ser di hunaklam along krungsai amai ke padu ponji aphan rongasar habe pin po serup akorte do anta wang peji aphan choning ri pedupon
Karbi Anglong ara ratum ha. Non ke bangi kreatif lo tarik thong ke bani. Boitha langso serdi ko naklama lo. Karbi ser hong kama me. Dongri klini sar habe ame. Lapen karbi hong hari ame. Cingrum pepen. Kung sai amai kapada konya ban apora ni kikondalo. Lasi bangsuani rong asar rubasar buru temen basapu mutiar hemai ansare lapen dongri habe longpat habe lapen pinpu doan atum sitame bakal biang longara doan atum ta bangsuani nanya tong pedia pansi